Finn ariv ler pou biltin an kreol lor MBC. Mersi ou fidel o randevou. Toutswit, bann tit. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn dimann Langleter konklir bann negosiasion lor Chagos de manier irzan pou ki bann dernie tras kolonialism angle dan Lafrik fini. Sef gouvernman ti ape koz yer swar pandan Konsey Lape ek Sekirite Linion Afrikenn dan Addis Abeba. Dan Addis Abeba touzour, sef gouvernman morisien Pravind Kumar Jugnauth finn koz lor sanzman klimatik azordi tanto. Li finn met laksan lor vilnerabilite Moris ek osi lor bann mezir ki nou pe pran pou plis rezilians fas a sa fenomenn la. Lasante, labank disan pe bizin reorganiz so bann servis swit a prevalans deng. Dan mem rezis, nou pou osi gete kouma bann lekip medikal deplase ek al lakaz bann pasian ki gagn deng pou bann tretman. Ek bann nouvel deor, finn ena enn bel tanpet disab dan Lasinn. Ponpie ek lapolis finn desann lor terin pou evakie bann dimoun. Madam, mamzel, misie, bonswar. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn partisip yer swar dan bann deba lor bann aktivite Konsey Lape ek Sekirite Linion Afrikenn dan Addis Abeba. Sef gouvernman finn exort Langleter konklir bann negosiasion lor Chagos de manier irzan pou ki bann dernie tras kolonialism angle dan Lafrik fini. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn osi reiter so lapel pou ki bann manm sa lorganizasion la soutenir dekolonizasion konplet Moris. Mo propoz ou enn extre intervansion Premie Minis. Excellencies, ladies and gentlemen, congratulations to President Ghazouani for assuming the chair, and also our thanks to President Azali Assoumani for his diligent tenure of office. Mr. Chair, the untold sufferings caused by slavery and colonialism remain a blot on humanity's conscience. The main purpose of colonialism was exploitation. Unfortunately, the dark remnants of colonialism still exist today. Mauritius wishes to express its deepest appreciation to African Union member states for their unwavering support and solidarity in its long-standing and relentless struggle to complete its decolonization process. It is now 5 years since the International Court of Justice, in its advisory opinion, the United Nations, in its General Assembly Resolution 73/295, and the International Tribunal of the Law of the Sea, in its judgment of 2021, have made it clear that as a matter of international law, the Chagos Archipelago forms an integral part of the territory of Mauritius. Yet, as of today, the colonial power is still illegally occupying that part of the territory of Mauritius. In November 2022, the Prime Minister of the United Kingdom initiated negotiations with Mauritius on the exercise of sovereignty, with a view to reaching an agreement on the basis of international law in order to resolve all outstanding issues, including those relating to the implementation of a program by Mauritius for the resettlement of our nationals, in particular those of Chagossian origin who had been forcibly removed from their birthplace in blatant violation of their fundamental human rights. Mauritius has been negotiating in good faith with the United Kingdom over more than a year. However, lately, no tangible progress has been noted in the negotiations since, in our view, the United Kingdom has been delaying the conclusion of an agreement. Compounded to this situation, Mauritius has been the subject of unfounded and vile attacks from certain quarters, including the British press, think tanks, and other influences. I continue to reiterate to the British Prime Minister the need to urgently conclude our negotiations and bring an end to the last remnants of British colonialism in the African continent, and I call on your support in this endeavour. I thank you. Mo ti ape dir ou li dan tit, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn intervenir azordi tanto lor sanzman klimatik dan Addis Abeba. Li finn koz lor vilnerabilite bann ti leta insiler kouma Moris fas a bann kalamite natirel. Sef gouvernman finn osi koz lor bann inisiativ ki Moris finn pran pou ankor plis rezilians ek devlopman dirab. Although our continent is responsible for only 4% of global carbon emissions, it suffers the most from the impact of global warming. Small island developing states like Mauritius are struggling to cope with the climate emergency and increased coastal erosion. Mauritius faces a rise in sea level of 5.6 millimeters annually, almost twice the global average of 3.3 millimeters. Projected increases in temperatures, changes in precipitation patterns, and reduction in water availability are resulting in reduced agricultural productivity and food insecurity. These compounding challenges heighten our inherent vulnerabilities and imperil our sustainable development objectives. Only a few weeks ago, Mauritius was hit by a severe cyclone, causing flash flooding and damage across the island. In order to build resilience, we have implemented adaptation measures such as coastal rehabilitation, mangrove propagation, and flood management. We are also working towards reducing greenhouse gas emissions by 40% and achieving 60% of energy production from green sources by 2030, and making our island resilient and carbon neutral by 2070, while meeting our sustainable development goals. Mauritius welcomes the agreement reached for the operationalization of the long-awaited Loss and Damage Fund announced during COP28 and recognizes it as a symbol of global solidarity. While the fund represents only a part of the broader climate finance challenge, its success will depend on the continued commitment of developed nations and an effective and transparent resource distribution to affected countries in a timely manner. Touzour dan Addis Abeba, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn ena plizier rankont bilateral sa dimans la, notaman avek Prezidan Linion Komor ek Prezidan sortan Linion Afrikenn. Sef gouvernman morisien finn osi zwenn Prezidan Repiblik Demokratik Kongo. Mon frère, mon voisin, mon ami. Poignée de main chaleureux ant Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek Prezidan Linion de Komor Azali Assoumani. Enn rankont sou le sign relasion fraternel ant nou de pei e kooperasion bilateral. C'est une rencontre très importante, vu la relation fraternelle pérenne entre l'île Maurice et les Comores, qui s'est concrétisée par beaucoup d'actes, dernièrement à la signature d'une commission mixte pour aller dans le sens de cette coopération bilatérale. Mais aujourd'hui, on ne pouvait pas ne pas en parler des problèmes internationaux qui sévissent dans le monde. Mais on a misé sur la coopération bilatérale pour essayer que ces deux pays, qui ont une très belle histoire, soient ensemble, hein, pour essayer d'affronter les défis qu'on a affrontés. Premie Minis morisien inn osi zwenn Prezidan Repiblik Demokratik Kongo, Félix Tshisekedi. Parmi bann tem ki finn aborde, ena sanzman klimatik ek linportans pou Lafrik koz enn sel lavwa. Ek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn asiste a seremoni devwalman stati Julius Nyerere dan lakour Linion Afrikenn. Julius Nyerere, ansien prezidan Tanzani, li enn de bann manb fondater SADC, enn omaz pou so langazman dan devlopman enn Lafrik solid. Itilizasion Unified Payments Interface, UPI, pe vinn konsolid bann relasion ant Moris ek Lenn dan sekter servis finansie. Se enn rezo ki integre plizier kont banker dan enn sel aplikasion mobil, seki fasilit bien evidaman transfer kas ek osi bann peyman. Se samem rezo la ki servi kart RuPay. Aster la, bann ki ena sa kart la pou kapav fer bann tranzaksion san ki zot bizin konverti zot kas. Reportaz. Kart RuPay pe vinn azout li a bann kart Visa, Mastercard, UnionPay International ek American Express pou fasilit bann tranzaksion finansie. Sa demars la finn posib gras a enn partnerya ant Labank de Maurice ek Reserve Bank of India. Sa finn ofisialize koumansman sa semenn la pandan enn seremoni par Premie Minis indien Narendra Modi ek Premie Minis morisien Pravind Kumar Jugnauth lor Zoom. Sa proze la dan Moris pe benefisie lasistans teknik State Bank of India ek Bank of Baroda ki emet bann kart RuPay. Si enn Morisien pe pran enn RuPay card, li pe al an Inn, li kapav fer so shopping dan bann point of sale, ninport antie dan Linn, epi osi lor omwin 20 000 ATM ki Bank of Baroda ena, e SBI ena pre 50 000 ATM. E sa pou fasilit zot pou fer bann peyman anlign osi atraver Scan to Pay avek nou mobile app. Mobile app, se pou UPI. Alor, an Inn, mem enn vander de legim, li pe servi enn QR code, kouma laba, pa neseser aport ou portfey avek ou, nek fer enn Scan to Pay, ou kont a Moris debite instantaneman e lemarsan osi, so kont an Inn kredite instantaneman. Si Bank of Baroda pou permet itiliz kart RuPay lor so bann ATM ek peyman anlign atraver enn kod QR, State Bank of Mauritius Limited, li pou permet bann peyman par kart RuPay lor so bann terminal peyman elektronik. Sirtou pou bann touris indien ki pe vinn Moris, zot pena pou esanz zot larzan an deviz pou fer zot bann asa a Lil Moris. Par exanp, nou kone bann touris, zot pou res dan bann lotel, zot pou fer zot bann shopping, et cetera. Me avek zot kart RuPay, zot pou kapav fer zot bann asa san ki zot sarye cash avek zot. Bann lezot labank komersial dan Moris ena lintansion rant dan sa proze la, avek enn volim tranzaksion finansier de pli an pli inportan ant Linn ek Moris. Kart RuPay, li pe persevwar kouma enn instriman ki kapav bouste servis finansie nou de pei. Nou ouver asterla enn vole lasante. Avek prevalans deng dan pei, Labank Disan finn bizin reorganiz so bann servis. Tretman pou deng, li fer sirtou avek bann plaket disan. Staff Blood Bank pe bizin travay plis pou reponn a demann bann plaket ki finn ogmante par 200 a 300% sa bann dernie zour la. 2 er mwin 15 dan Labank Disan. Machoud inn arive depi Kalbas kot ti ena enn kolek de san. Me sa, se enn depin disan. La, nou vinn kit isi, e bann la pou travay ar disan la, fer plaket, tousala. Labank Disan inn reorganiz so bann orer de travay pou so bann personel. Lakoz prevalans deng ek demann bann plaket disan ki'nn ogmante de 200 a 300%. Laprodiksion, li depan lor koleksion de san. E dan lepase, seki arive, le nonb de personel ki ti dedie pou prepar plaket apre ler travay, ti zis de personn. Be, mo'nn fer enn demann spesial avek le minister pou fer li vinn ziska sink personn dan le wikenn, samdi, dimans, parski dan samdi, dimans mem ki lamazorite de san ki nou kolekte. Mo pou fer enn lapel a popilasion an zeneral, vinn donn disan, vinn donn disan, parski aktielman, se gras a sa donasion disan la ki nou kapav prepar plaket. Sitiasion emergency, nou bizin adapte. E nou la, dan ninport ki ka, parey kouma dan lepase, ti ena Covid, nou bizin travay bann ler adisionel pou nou meet bann requirement. Enn product, se sa plaket la, samem ki pou fer so bann analiz, so bann tes, pou nou kapav fer so labeling, barcoded, pa ena erer, nanye, so bann HIV, hepatit, tousa. E la, par laswit, nou avoy li bann lopital, klinik. Labank Disan, li osi ouver so laport bann dimans pou fer kolek plaket par aferez depi 9 er ziska 2 er, e sa, lor randevou. Bann dimoun ki gagn deng, se pa zis enn tretman ki zot gagne dan lopital, me osi par DMU, savedir Domiciliary Monitoring Unit. Dan lopital Lenor, ena de lekip DMU ki deplase toulezour pou al rann vizit bann pasian ki gagn deng. Minister Lagro-Indistri ek Agricultural Marketing Board pe travay ansam pou ki bann konsomater kontign gagn legim. Plizier plantasion finn afekte apre bann intanperi depi koumansman lane, kouma ou kone. Minis Mahen Seeruttun ti dan bazar Rose Belle azordi gramatin pou enn konsta. Boukou dimoun inn al bazar Rose Belle pou al fer zot bann asa ebdomader. Malgre ki pri bann legim inn monte, bann konsomater pe esey tan bien ke mal retrouv zot. Sertin inn swazir stand l'Agricultural Marketing Board, pri bann legim pli abordab laba. Mwa, mo enn klian ase regilie di AMB, parski vreman, mo gagn li enn pri meyer marse. Nou aste lisou, karot, zwayon, pomdeter. Isi, so pri pli bon, selman ki 40 andan. Karot, lot kote, pe vann 80, 90. Isi, li pli bon marse. Andeor, pe vann enn 500 gram lay, 100 roupi. Isi, mo pe gagn dan 76 roupi, 72 roupi. Zwayon, mo pe pey enn pri abordab. Move letan ki'nn andomaz bann plantasion, inn afekte bann agrikilter. Mo pe vann zariko, 100 roupi enn liv, e lalo, 100 roupi parey laliv, parski zis akoz siklonn la ki nou pe oblize fer li koumsa. Me sinon, nou pa vann sa pri la. Tou inn gagn bate la. Nou pena nanye mem la, bizin dir. Me touzour nou pe konbat avek sa bann legim la mem. Li la parey, 25 roupi inn fixe, samem pe vande. Apre, tan ki pou ena marketing board, zame pou mank pomdeter, zwayon. Minister Lagro-Indistri inn dedomaz bann agrikilter ki'nn afekte par bann intanperi. Minis Mahen Seeruttun, ki ti pe vizit bazar Rose Belle, inn fer enn apel a la solidarite ek la kolaborasion bann marsan bazar ek osi bann konsomater. Ena bann planter ki plante dan plin san, kot ena enn alokasion ziska 10 000 roupi par arpan pou et dedomaze. Ena bann planter ki plante sou ser, ki finn andomaze, ena bann led ziska 50 000 roupi. Anou montre nou solidarite. Hein? Nou tou, nou pe viv sa moman la, nou kontribie, nou kolabore. Le gouvernman finn donn le soutien ki bizin. Nou pe afis bann pri a bann prodwi avek enn bann pri maximal ki kapav exerse. Alor nou respekte sa. Bann otorite pe rapel ki bann marsan ki vann zwayon ek pomdeter, zot bizin respekte bann pri ki'nn fixe. Lor plan relizie, 40 er, se enn letan privilezie pou Karem Pak. Azordi, premie dimans apre Merkredi Desann, kot Sin Sakreman expoze dan plizier parwas dan lest pei, ek plizier fidel, kouma zot abitie fer dayer, zot fer 40 er dan plizier diferan legliz. Reportaz dan sapel Sin Sebastien dan Lesperans ek dan lasapel Sint Jeanne d'Arc dan Alma. Le 40 er, c'est quand Jésus est présent dans le ciel. Dapre bann katolik, dan Sin Sakreman ki instale lor lotel, se Zezi ki prezan. Dapre lakrwayans, vinn ador li dan silans, me osi koz avek li. Toulelane, nou atann sa avek bien pasians pou nou priye. E se pa nou priye pou nou, nou priye pou lezot. Se enn fason kot nou kapav koz avek Zezi e nou priye pou tou bann ki dan difikilte, ki malad, ki soufer. Parski sak fwa kan nou al lames, nou al ekoute, be la nou al priye, nou al koze, nou gagn Zezi zis pou nou, hein, vizavi, fas a fas, nou kapav dir li tou seki ena pli profon nou leker. Dan sa ker a ker avek Lekris, bann fidel sorti parfwa bien lwin. Tousel ou an fami, zot vinn rekey zot, konfie zot lazwa ek lapenn, ek ena lafwa dan gras zot Bondie. Kifer ou vinn 40 er pandan Karem? Koumadir nou trouv enn lazwa pou nou. Nou konpran? E li exose. Mo vinn get Zezi, mo ver Zezi, parski pou li donn mwa kouraz, mo ankor kapav travay, mo demann li mo lasante, mo gerizon, mo bann lafami. Kouma zot vinn depi Baie du Cap ziska isi? Dan bis ordiner. La nou al Kartie Militer, la nou vinn isi, la nou pe al enn lot landrwa ankor. Sak Karem ou fer sa? Wi, sak ena Karem mo fer sa. Mo bizin dir mersi seki lao la, seki inn fer pou mwa. Touratour sak legliz pou expoz Sin Sakreman pandan 40 er. Dapre kalandriye, plizier parwas donn laposibilite sa letan dadorasion la, mem zour, dan mem rezion. Mo finn resi al Alma. Aster mo sort Alma, mo vinn Lesperans. Kan mo sorti Lesperans, mo pou al Kartie Militer, epi mo pou al Sin Pier. Kifer ou kontan vinn 40 er? Pou mo lasante. Enn tan li bien spesial pou mwa, ki mo konfie mwa bien avek Bondie, ki toulezour mo fer mo lapriyer, mwa mo lames toule samdi, mo fer mo 40 er toule dimans. Sa seminnman ki parfwa personel, parfwa familial, permet a sak kretien viv bann Lekritir, rapros li avek Bondie ek prepar li pou Lapak. Bann nouvel deor apre enn poz pib. communiqué du ministère de l'Intégration sociale, de la Sécurité sociale et de la Solidarité nationale. Modalités de distribution de colis alimentaires. Suite au communiqué du 12 février 2024 émis par le ministère de l'Intégration sociale, de la Sécurité sociale et de la Solidarité nationale, il est porté à la connaissance des familles affectées par le cyclone Belal qui ont rapporté le cas à la police qu'il y a eu un changement de la modalité de distribution de colis alimentaires. Afin d'aider davantage les familles affectées par le cyclone Belal qui ont rapporté le cas à la police, la distribution de colis alimentaires sera faite à domicile dans les jours à venir. Laba dan Lasinn finn ena enn bel tanpet disab, plizier veikil finn andomaze. Lapolis ek osi bann ponpie inn bizin desann lor terin pou ed bann dimoun ki'nn tase. Anou get aster la seki letan ape rezerv nou. Sitiasion zeneral, enn kouran der modere ape sirkil lor nou rezion. Lot kote, bann niaz depi sid-est ape afekte letan apartir azordi aswar. Bann previzion pou prosenn 24 er, letan pou kouver azordi aswar, dime gramatin pou ena inpe lapli, sirtou dan lest, lesid ek lor plato santral. Sa bann lapli la pou diminie lazourne, lamer pou move andeor prizan avek bann bel vag 2 met 50. Mare ot dime 0 er 14 ek 10 er 55, mare bas dime 6 er 14 ek 18 er 3, soley pou leve dime gramatin 6 er 2. Nou zournal an kreol fini isi. Madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Mo lekip ek mwa mem, nou swet ou enn bon lasemenn lor MBC. Bonn sware ek port ou bien.